Right, Rhys, mince pies. Nawr, beth sy'n mor arbennig am y mince pies ma? Wel, I ddechrau fo fi sy'n nhw, o dim ti, trwy ma. O ie, a fydde ges ti rysait? O fi, actually. Really? Yeah. Wel. Dwi'n nhw mor fach fel tins ma fan hyn, achos maen nhw'n lot haws i bwyta. Mae mwy o blas o'r filling a'r toes yna. Okay. Nawr, fi'n gofyn yma cynwysion y ti ar gyfer y toes. Mae ti lot o fenyn a sugar oes sy'n fan hyn? Pam gymaint? Mae lot o fenyn, a mae'n rhoi lot o decture neis i'r toes. Mae lot o flas hefyd, a mae sugar oes yn lot o lliw pan mae'n cael ei goginio. Felly, gychwyn, gwneud y toes. Rhoi'r blawd plaen, siwgr oesyn a'r menyn yn y fowlen. Rhoi blas a ychwanegu'r toes, rhoi un croen oren. Just a zest, ie? Ie, just a croen. Watch the wiener ddar. Ys dim da fi. Ys dim da ti na, fi'n gwybod. Ydy di ddwyr wedi'n o'r? Ys dim bach. O, man, ydyn nhw. Cofio di, hwnna dda pan ti'n neud pastry, ynddo? Ydy, mae'n really good. Os dwi'n menyn ddim yn toddi. Na. So wedyn ni rhoi sydd un oren cyfan. Os dim haren hwnna, sa? Na, mae'n gret. Ie, tri gael yn y bowlen, Rhys, a dim bosto i, os ni. Haren mewn hwnna nawr? Na. Ti'n siŵr? Beth yw'n hwnna? Cael specto ti fe. Ys y croen yna. Just check o. Hwna ni, hwnna'n edrych yn oce? Ie, dwi'n fath i gyda'r neis. Yndi. Right, beth all ti moyn? Wel, tra bod ti jyst yn sefyll na, alla ti nôl y cling film a'r scraper sy'n y drod fan hyn. Tra bod fi jyst yn sefyll na. Tra bod fi e bod yn neud dim tro'r dydd. Right, scraper. Diolch. I'r scraper. Mae'n rhoi jyst yn y canol fyna. Right. Ti'n mwyn i fi rapio fe hefyd? Sgolch yma? O, na ni, ffain. Right, hwnna barod? Na, neith y tro nawr. Neith y tro. Beth mae'n gwneud i fe nawr? Oer i gell am hanner awr, a tra bod ti mas na, mae bod tegell man. Tegell ma? Ie. Ti'n mwyn fi golchi'r llestri hefyd? Ar ôl i'r crwst orffwys, mae'n amser i'w rolio. Hwna'n denen, dwi? Nes ydyn, mae eisiau fod i cael mwy o'r blas o'r mince mewn. Mwy o blas o'r mince, wel os ti'n siapo fe nawr, llai gael bach o mince pie gyda'r te yma cyn bod fi'n gorffen e. Cryd ti cael digon o mince pies? Ti'n meddwl? Ydw. Ei, gyda, un peth ydych chi'n nawr, reit? Pan o'n i'n oed o'n di, o'n i'n un size a ti. So, drych o beth y ti edrych ma'n ydw e. Come on, beth yw'r cam nesa? Mae nawr rhyw torri tell y mas. Right. Trwy'r môd. Y byddwch yn ofalus wrth dorri gan fod y toes yn denau ac yn frau. Os dyn ni'n gweithio ti bydd lot yn gynt, mae rhywun yn helpu ti. Dim bwyta nhw, ddo. Wel, mae'n rhaid i weid, wi yn ffindo mince pies yn fwy, not tri gyfoethog, a mae gormod ohonyn nhw. Mae gormod o filling yn nhw. Mae hwn yn eitha rich, mae'n gyfoethog iawn y filling yma. Right, na ni. A job bach na di wneud. O'r diwedd. Gwaith tîm yn dda, Rhys. Gwaith tîm yn dda iawn. Right, na i bobi rhain yn y ffwrdd nawr, Rhys. Am faint? Faint? 10 munud. 10? Ie. Ni tam nhw jyst yn brownio ar y top. Right, oce da. Wel, y cyfan sy'n eisiau gwneud nawr yw clirio lan. Dan sawn, na i sort o fe mas. Nia!